Beşikçioğlu ve Fatih Sönmez'in başrollerini paylaştığı Serin Bir Sabah oyununun İstanbul'daki galasındayız. Derin Beşikçioğlu annesini izlemeye, sevgilisi Kaan Sebi ile geliyor. Heyecanlıyız. Yani Evin abla ne yaparsa yapsın. Ben çok heyecanlanıyorum zaten. O yüzden Ankara'da izleyememiştik. İstanbul'daki ilk oyun. Evet, apar topar koşarak geldik. Siz neler söylemek istersiniz? Ben de heyecanlıyım, izlemedim. Sadece okuma provalarına denk gelmiştim. Vallahi heyecanla bekliyorum. Elvin Beşikçioğlu oyunun konusunu mikrofonlara böyle anlattı. Konusu iki zıt karakterin tesadüfen karşılaşmasıyla başlayan ilişkisi. Aynı evin içine girmeleri derken bir bebeğin gelişi ve kaybıyla ayrışmaları ve sonra tekrar birbirlerini bulmaları, hayat gibi. Tamam, olması gerektiği kadar ne kadar? Kaç kaşık? Yani şöyle, ruh durumuma bağlı. Tamam, bugün kaç kaşık yedin? Bugün var ya, kavanozdaki bütün ahududuları kaşıklamış olabilirim. Ay